Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-went ar la chaîne-agi n teqbaylit. Ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad nexdem cake s ttmer, gâteau s ttmer, d lɛali-t aṭas. Donc nesɛa sin lkisan lfarina ččuren, nefṣ lkas n zzit sans goût, lkas n sskeṛ ur yeččur ara mliḥ, donc mazal-as akka sin iḍudan ad yeččar. Sɛiɣ rebɛa tmellalin, sɛiɣ dagi waḥed 100 grammes n ttmer, kkseɣ-as aɛeqqa, gezmeɣ-t akka d imecṭaḥ. Donc sɛiɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt n lqerfa, tettak-as-d le goût lɛali. Sɛiɣ dagi snat tpakiyin n la levure chimique, akk tɣenǧawt tamecṭuḥt n waman n zzher. Donc ad nkumaṣi. Nkumaṣi tmellalin. Rebɛa tmellalin. Nernu lkas ur yeččur ara mliḥ sskeṛ. Donc ad t-rwiɣ. Voilà, akken tettwalimt, rwiɣ-t, yuɣal d la mousse. Donc ad nkemmel ayen i d-iqqimen. Donc ad s-nexdem ttmer-nni. Donc ad nsiyi ad t-nsipari akk akkagi. Voilà. Donc ad s-nernu zzit, nefṣ lkas n zzit. Voilà, donc ad s-rnuɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt n lqerfa. Taɣenǧawt tamecṭuḥt n waman n zzher. Nkumaṣi ad s-nesmiri lfarina. Sxedmeɣ snat tpakiyin n la levure chimique. Ad s-kemmleɣ lfarina i d-iqqimen. Voilà, donc heggaɣ-d ar dagi le plat, ad t-nesmir ar daxel. Donc le plat ur yettimɣur ara mliḥ. Nqeɛɛed akk akkagi. Ad t-neg ar lfur, ur yettɛeṭṭil ara, 25 dqiqa, dayen ad yewjed. Ad d-uɣaleɣ, ad t-id-twalimt amek i d-yeffeɣ. Voilà, donc ad t-nḥerrek akkagi akken ad yeɛdil. Akken tettwalimt a yessetma ɛzizen, tagaṭut s ttmer dayen tewjed. Amnemt-iyi, d lɛali-tt aṭas aṭas, surtout imecṭaḥ ad sen-d-teɛǧeb aṭas. Akken tettwalimt, décoriɣ-tt s cacao akked sucre glace. Décor akken i kent-yeɛǧeb, décorimt-tt. Donc ur tettumt ara, ma yella teɛǧeb-kent la vidéo-agi, j'aime, abonnimt ɣer la chaîne-agi n teqbaylit. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, à la recette nniḍen ma yebɣa Rebbi.